Wëllkomm léif Leit hei bei engem neien Opening um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut mat engem Interblister vum Togekiss. Jo, ech géif soen, schwätze mer net laang ronderëm, dann rippe mer dee Bad Boy mol op. Top, eis kleng Opening. So, also ech géif soen, hei ass net wierklech vill krass ze erwaarden, dat ass en Interblister. En Hit wär natierlech perfekt. Dat wär dat Bescht wat eis geschéie kann. Äh, jo. So. Wann der wëllt, eis Codecard einfach QR-Code aginn oder de Code hei aginn. De QR-Code scannen oder Code aginn, besser gesot. So, hei sinn eis 3 Promokarten. Togekiss, Togetic an Togepi. An da géif ech soen, hei ass nach eis Coin. Da géif ech soen, leeë mer lass, léif Leit, eisen eenzege Booster. So, da kucke mer mol, wat et gëtt. Roselia vum Cynthia, Team Rockets Porygon, den Heat Rotom, also wien eppes den Schäffche wëll man, let's go. Den Impidimp, den Toedscruel. Team Rockets Golbat, Rockets Archer, Medicham Reverse, vläicht elo net, nee, Silas Power Weight an Team Rockets Tyranitar. Jo, dat war leider keen Hit. Mee jo, dat ass en Interblister, ech mengen do kann een sech net esou vill erwaarden. Jo léif Leit, dat war et da scho rëm mat engem Opening. Ech géif soen, mir gesinn eis dann déi nächst Kéier hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Wann der wëllt, abonnéiert, loosst e Like do an dann gesi mer eis déi nächst Kéier bei engem neien Opening vu Pokémon. Ciao!